Shalbatagya keboni shajak hayakhaiba keboni hamjak tai hik kamamani shalbrum brumno omahai koktoma nukjagino tongo haino hai omte he koktoma shini chumui tibini mangflio kasai phaipika Bujungnagar PS by khopjak DC para hayakhaiba Durga Chaudhary para ni khungsa nukhungni hamjak eba takuk Suhel Deborma ni hik bukhuk Rinki Deborma umor bishi nei chinei lai thangjak 12 February o nokni nongkhor thangmani tabuk sukjora nogo kifiliakhu bukhuk salnai saltham wngkha bono naituk laimani yagulo tabuk phano manya wngwi paithago Bujungnagar PS o kaisa missing diary bo khlaijakha tei nukhungni borokrok haste ni lukurokno kobokha jebo Rinki Debormano nugui tongkhai kisa sahorna bagwi video report Chumui TV amtise angbo Agartala thangga kisa thangnai phaioi ga angkhe wakere khagi dong sinoro wakere phungtomla ke khagi dong mani phole engkake erpor engkake ekta dertarago pojentno manungkhe dong nikhra engke erpor kang khagoi pai akoi oro bedek saitung phurung kake ansrai tamden bagi kuduk dong phai engke kuduk dong phai mane angke singka tam bagi kuduk dong phai engke bhiro no kurifu bor thang tongi saimia ni sao engke erpor engke duita ni pore engke tinta areta engke 3:30 pore engke ani je bini bekara je yang pasir bari ona yang thanga tai ba dai mani phole engke boron uliya engke praino engko begro khone bere tuing khana nei erpor engke yang khaksa de khingla khaksa thana ni bo thamani erpor engke yang de khingla jotun nabi pe khangka sing doubt klai thangka bo nokhori thangka engke nogo naima bo mobile tongo charger bo kori engke bin juta bo kori engke saimani thangka ta singje tamu bo ojagani nokhori thangka engke erpor engke ang tamu khaikya engko prai boni ko somni tamu mai rogoda guri tongi kya bai thangne abo pakasang guri pheke kintu abon phole kono ni khosing thanga tai bin mung kata mo bumung ka bini engko Rinki Deborma boyas busang kana boyas 18 bin ka par rogo khuzda khanya bin para samajik bodo bini mama bai mami besi to engke bini mama mau ne ango soni mandi no bono telefon khlai reka samajik samani engke samai pala borbo engko tam hun nanya ni bagoi je tam engko telepon bai jogajo khai dong bong jati gusune khai bige kintu kun ta ponjo khusme bini bai tongo bin jara tongo engke tai ansino bini thana rogo kono jiri entry dekha ke missing e jadi engko senior ni burjon no thana ota engko tam hun engko 15 tariko niya 15 tarik 14 tariko thangai ang FIR khlai dikha police kon tam sa police rok borong no 7 copy engko photo di likha erpor engko borong umsino nang ni cycle ka ni singa tam bumti hai wasang kang je no samani udok ngila beranya ni thamani bo engka ka erpor phiro phailia engka erpor khuja khuji ni ko pore engka ke bono sing engko malian ni pore engka sing oro mising ku no phaimar phaiya o thana o phaima jara ne no khubro go tomar lagi ro bahai wa ro bala sulai to no khubro boro big besai ba kisa misa wala nei ne abato engko rang pusaro ni bagai engka kisa kata kating nglai ta engke emne to sapta to kuno o maso to kuno ngia ani je daro nang man ke abu kise misa hanu mi thanga abu kuno engke nok ni borok ba ke kuno walai ka ja kuno big besai sini bong porok no bor ka jong ko bosor ka kuno iko 3 bosor ni porok kul sera ro to sera ngia bo tam para klebo bino para ka wenji simura engko je engko aro pus kaisa kerja anu mane sih sekali karo naisora tai opo daga kata bukan ha opar ni bumung ka dulu Chaudhary para ini muka anu mungka mongol de berma bin bekarata engke bo engko te jodino bo je jafan tongsung malo bo khobor mane phai bono phai gang ka sing bono to engko oro to receive khanino heda engke abo bono smatrin bulung heda engke kebo basino jodino engko je nugu tongne akoni sajjo khlai bono phiro homa ka ba bono hambai tai ko